Таатта улууһун киинигэр дьоҕус зоопарка үлэлээтэ, сонун сүүрээни оҕо аймах биһирээтэ. Манна устар бөлөхпүт сырытта. Ытык Күөлбүт килбэйэр киинигэр страус, павлин курдук харахтаан көрө илик дьикти кыылларбыт барааннары, индюктары саһыл оҕотун кытта ыаллаһан олороллор. Валентин Вячеславович өссө былырыын соҕурууттан үлэһэн, түү мээчик курдук быыкаайык страустары аҕалан манна кыстатан, сыл устата биэбэйдээн улаатыннаран билигин бу баччаҕа тиийэ адаарыһа улааппыттар. Ата астара диэн основной бастыга ингредиеннэринэ бытаххай ханан ыһыллар индивидуальный, онтон улааттылар да аразы кукурузанан. Онно уу наар уу иһэллэр. Онно көрүү харый наар ыраас тутаах диэхэ наада. Маны тэҥэ эмиэ кыраларыттан иитэр атыырдаах тыһы павлиннара улаатан бастакы сымыыттарын сымыыттаабыттар даҕаны тоҕо эрэ олох кыһамматылар диир Валентин Тарабукин. Бастакы сымыытын наадыйбат баһалаах онно. Атыыра наоборот кыраһыабай маннык гынар эбит. Хасыарда эрдэ баай гынар. Ону дьон кэлиитэ төрүт көрдөрбөт. Бу эмиэ пааралар. Пааралар. Аттынааҕы кыра хоско хомяк, ежик, куобахчаан, черепахалар бааллар. Кыыллары бээтинсэҕэ уонна өрөбүл күннэргэ кэлэн көрүөххэ сөп. Валентин Вячеславович бу дьоҕус зоопаркатын кыылларын кыралаан элбэтэр санаалаах. Павлины көрдүм, интриһэргээн уонна страусы. Барааннары аһаттым, бүгүн төрөөбүт күҥҥэ кэллим манна развлекательный центр баар эбит, батуттаах, горкалаах игин. Бу курдук биэс сааһын туолбут Евушка ыалдьыттара сонун кыыллары көрөн, аһатан, таарыччы оонньоон-көрүлээн, умнуллубат үтүө күнү атаардылар. Жанна, Амирхан Бурмистровтар, Таатта.